Alianza perfecta para tus proyectos de carpintería, Inmes. Realizamos la entrega de la perforadora IF6 en el distrito de Villa El Salvador. Cliente poniendo a prueba una vez ya regulado. La perforadora IF6 permite realizar perforaciones para bisagras de 52 milímetros, orificios laterales, además de las perforaciones para dispositivos más comerciales del mercado. Nota: todas nuestras maquinarias cuentan con soporte técnico. Agradecemos la confianza. Elige Inmes, te asesoramos.